Zakadasohoka abakunzi by'umwihariko ba Kigali News, reka twongere tubifurize kuguma kugubwa neza, guhirwa mu byo mukora byose. Birumvikana nta makuru arebana n'umutekano, politiki na diplomasi tugiye kuba tugarukaho muri ano masaha ya nimugoroba. Turi ku itariki 5 z'ukwa mbere 2025. Ni amakuru abagezweho arebana n'umutekano, politiki na diplomasi, byinshi cyane biba bikomeje kugenda bivugwa ariko kandi binatangazwa. Tugiye kuba rero by'umwihariko tugenda tubapudetinga tubabwira uko situwasiyo ihagaze mu bice bigiye bitandukanye, byaba mu mujyi wa Uvira, byaba za Fizi, byaba hirya no hino. Tugiye kuba tugenda tubapudetinga mu buryo bwihuse cyane. Sindi butinde rero, nyamuneka ndaza gutangira mbasuhuza, ahasigaye aya makuru duhite tuyinjiramo. Ndatangira nsuhuza abantu badukurikira rero bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi basuhuza abantu badukurikira bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa, bari Zimbabwe, bari Zambia ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Badukurikira rero ari benshi cyane bari mu bice bigiye bitandukanye, tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Si ibyo gusa kandi abantu badukurikira by'umwihariko bibereye mu Bubiligi, mu Bufaransa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada, nabo tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Ni benshi cyane badukurikira by'umwihariko bari mu bice bigiye bitandukanye. Hari benshi cyane rero badukurikira, nyamuneka tubaye ikaze tunarushaho gukomeza kwifuriza umugoroba mwiza. Mundeke rero cyangwa se muduhe akanya gato cyane duhite twinjira mu makuru. Turaza gusibukira mu mujyi wa Uvira, nyamuneka igisirikare cya 23 cyongeye kuzenguruka mu gihe hongeye kugaragaramo imibare myinshi y'abasirikare b'Abarundi. Ikaba ari imibare myinshi nyamuneka bivugwa ko ishobora kuza guteza ibibazo bikomeye cyane, ndetse tukaba twakongera kubona urugamba rusubira ubishisi mu bice by'umujyi wa Uvira. Turaza kubikomozaho, turaza gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye, tugende tubapudetinga tubabwira uko situwasiyo ihagaze. Muraza kunyemera tugaruke muri teritwari by'umwihariko ya Fizi, tubapudetinge tubabwire uko situwasiyo ihagaze. Ibintu bikomeje gukana ndetse bikomeje kugenda biba ibindi bindi. Turaza no kunyarukira mu bice bya hano muri teritwari by'umwihariko ya Uvira, naho tubabwire uko byifashe mu gice cya za Kalamabenge. Turaza kunyarukira mu bice bigiye bitandukanye, tugere tubapudetinga 5 kuri 5 tubabwira uko bimeze. Turaza kwikoza i Masisi turebere hamwe ibyo AFC23 yatangaje nyuma y'uko Monisco iteri hagati mu ryinyo ku byabaye hano mu mujyi mukuru wa teritwari ya Masisi. Turaza kubikomozaho. Turaza kugaruka ku birimo biravugwa y'uko rwambikanye ahitwa Kibati muri teritwari ya Walikale, ariko kandi nanone ku rundi ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, AFC23 yavuze ko ishyira mu gatebo kamwe Monisco n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ahanini bitewe n'ubufatanye bwayo mu bikorwa by'ihuriro by'ingabo za leta kuva hatangira ibikorwa bihuriweho byo kugeza ku ikiswe Operation Springbok. Kuri ubu rero imibare itangwa na AFC23 ivuga ko abantu baguye muri biriya bitero by'umujyi mu mujyi wa Masisi bagera ku 10, mu gihe abakomeretse barenga 50. Iri huriro rero ryanaboneyeho gusaba umuryango mpuzamahanga n'isi muri rusange kuba bahamya ubwicanyi bukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje gukorerwa abasivile burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Anashimangira ko igihe kigeze kugira ngo isi ireke gukomeza by'umwihariko kubabaza abandi bantu. Ntibiri kugenda bitangazwa ariko kandi bivugwa gusa, ntago arizo nkuru zonyine zikomeje kugenda zitangazwa. N'ibindi bikomeje kugenda bivugwa uretse kuba ibi byaha Monisco ikomeje kugenda ibikora. Nyuma twinjire ku kibuga cy'imirwano, nyuma gato nituva ku kibuga cy'imirwano tuze kugaruka no kubiri kuvugwa muri kudeta zikomeje kugenda zikorwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru aturuka mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru aravuga ko imirwano ikaze yahuje by'umwihariko kuri uyu wa mbere tariki 5/2026 inyeshyamba za 23 ndetse n'ingabo za FARDC Kibati muri groupe Marubereki muri teritwari ya Walikale. Amakuru avuga ko yerekana ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zigaba igitero mu rukerera ku birindiro by'inyeshyamba za 23 zigamije kubirukana muri uriya mujyi.
Gasheberi rero abatangabuhamya bavuga ko urusaku rw'intwaro zemereye ndetse n'izoroheje rwatumye abaturage batangira kugira ubwoba bagatangira guhunga. Amakuru akomeza avuga yuko rero kubera iyi mirwano urujya n'uruza Kasheberi na Muganza rwahagaze. Abaturage ubwo ni muri make mbega babuze ayo bemera ndetse babura n'aho berekera, barangije baguma hagati na hagati. Aha ndabona ari menshi amakuru, ariko kandi nanone turaza gukomeza by'umwihariko bapudetinge 5 kuri 5 muri ibi bice, tugere tubabwira uko situwasiyo ihagaze. Si ibyo gusa kandi kuko amakuru by'umwihariko ni menshi, nyemera ninjire muri ibi byo kwa Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse mumenye ibyo yatangaje. Perezida w'iki gihugu, inzira ya Iduha yatangijwe ku bufatanye n'igihugu cya Qatar, igaragaza ku mushinga wa diplomasi ufite uburemere bw'icyerekezo kirambye ugamije kugarura amahoro n'ituze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byihutirwa ahubwo ni urugendo rwagutse rwubakiye mu gusana imizi y'amakimbirane amaze imyaka myinshi ashengura akarere. Inzira rero ishingiye ku nkingi z'ingenzi zifatwa nk'urufunguzo rw'amahoro arambye: kurandura ihohoterwa n'itotezwa rishingiye kuri politike y'amoko, by'umwihariko rikorerwa abanyekongo b'abatutsi, gushyiraho umutekano uhamye mu ntara zo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndabona rero kwimakaza imiyoborere isesuye idaheza kandi yubahiriza ry'amategeko no gusenya burundu imitwe yitwaje intwaro hishyirwa n'ubutegetsi bwa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikora ihohoterwa rikomeje gutuma umutekano ukomeje kuzamba mu karere. Intego ya Iduha rero irenze kurengera ikiremwamuntu gusa, ifite inshingano zikomeye mu bya politiki zigamije kubaka imiterere mishya y'amahoro arambye ashingiye mu gusimbuza politiki y'intwaro n'ihohoterwa n'imiyoborere yubahiriza amategeko. Ibiganiro bya politiki rero byimbitse n'imibanire myiza hagati y'ibihugu byombi mu karere ni umushinga usaba ubushake bwa politiki buhamya, kwigomwa inyungu z'ako kanya no gushyira imbere inyungu rusange z'igihe kirekire. Nyamara iyi ntego yahuye n'imbogamizi zikomeye zituruka ku murongo wa politiki uriho Kinshasa ushinja imbaraga mu gukoresha no kongera gutanganya imitwe yitwaje intwaro ishyigikiye ku moko, ingengabitekerezo za politiki. Amatsinda nka Mai Mai, FDL, Nyatura ubu yahurije hamwe mu cyiswe Wazalendo, akomeje gukoreshwa nk'ibikoresho bya politiki bishimangira urwango rushingiye ku moko mu rwego rwo guhisha intege nke z'ubutegetsi bwo gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni muri urwo rwego rero urwango rushingiye ku moko ntirukiri umwimerere w'amategeko gusa, ahubwo rwahindutse igikoresho cya politiki gikoreshwa ku bushake, gitanga ishingiro ry'ibikorwa bya gisirikare n'ibya politiki bigamije inyungu mu kurengera ubusugire bw'igihugu n'umutekano w'abaturage. Ibi bituma kwinjira mu nzira ya Iduha mu buryo bwimbitse kandi by'ukuri bigora ubuzima bwa Perezida Tshisekedi. Iyo nzira isaba gusubiramo imikoranire n'amasezerano no gushyira ku ruhande cyangwa gukuraho burundu imitwe yitwaje intwaro yafashwaga ndetse ari abafatanyabikorwa ba politiki n'igisirikare. Iduha rero bityo ihinduka ihitamo rya politiki risobanutse gukomeza kwishingikiriza kuri Wazalendo na FDLR. Ati ntacyo na kimwe bityo icyiza ni uko mwakongera mukiyunga. Abandi bafatanyabikorwa rero mu karere barimo n'igihugu cy'u Burundi mu murongo wo guhangana n'u Rwanda, nabo bakwiye gukora kimwe cyose gishoboka bakiyunga. Uyu murongo kandi wa politiki uharanira imibereho ya politiki ya Perezida Evariste Ndayishimiye, ufite intego yo guhungabanya ituze ry'akarere no guca intege umutekano
bw'igihe kirekire kugera no ku migambi yo guhungabanya ubutegetsi bwa Kigali. Bityo rero kwirengagiza cyangwa kwanga inzayiduha si ikibazo cya diporomasi gusa, ahubwo ni icyemezo gikomeye cya politiki gifite ingaruka ndende mu guhungabanya akarere, kigaragaza guhitamo gukomeza kuba by'umwihariko ugarutse mu maboko yabo, n'ubundi baza kwinjiramo bakawukoreramo n'ubundi bya bikorwa by'ubugizi bwa nabi dusanzwe tumenyereye. Ibi rero bikaba ari byo igisirikare n'ubundi cyama 23 gikomeje kugenda kirinda. Ngira ngo iyi nkuru sindi bunayitindeho kuko ni zimwe mu nkuru n'ubundi zikomeje kugenda zinagarukaho n'ibindi bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ahubwo nyumira nkubwire yuko itegeko nshinga ry'ubumwe bw'Uburayi ryashinjije u Rwanda gutesha agaciro amasezerano y'i Washington DC asaba ibihano bikomeye ku mutekano muke uri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuwa gatatu rero tariki ya 12/2025 mu mujyi wa Strasbourg ni mu Bufaransa, inteko nshinga amategeko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi iyo yateraniye mu nama idasanzwe yihariye ku kibazo gikomeye cyo kuzahaza umutekano n'ubutabazi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo nama rero yabaye nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Iyo nama rero yariyobowe na Depite Hada Josi na Jean Victor Umubirigi, akaba na perezida w'umutekano w'intumwa z'inteko nshinga amategeko y'Uburayi. Mu nteko rero ihuriweho n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU, by'umwihariko yahagurutse avuga ko ibi bintu bikabije ku kijyanye n'imirwano ikomeje cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aranenga cyane kutubahiriza amasezerano y'i Washington DC ashinja u Rwanda gukomeza gushyigikira umutwe wa M23 mu buryo rero nk'ubusanzwe, by'umwihariko byakomeje kugenda bigarukwaho kugira ngo babihe inzira y'amahoro. Mu ijambo rye rero ryagaragazaga amarangamutima akomeye, Dr Victor yagize ati birababaje kongera guhamagaza inama ku kibazo gikomeje guteza ibibazo, gikomeje kugenda kirushaho kuba kibi cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo amasezerano y'i Washington DC yarushijeho gukaza umurego mu minsi ishize, umujyi wa Uvira wigaruriwe n'umutwe wa AFC M23. Ibi byateye impungenge zikomeye ku mutekano, by'umwihariko mu karere kose muri rusange. Yongeyeho yuko kandi raporo zitandukanye zigaragaza ko ikoreshwa ry'indege zitagira abadorove bita drone mu bikorwa bya gisirikare. AFC M23 n'ababashyigikiye abakomeje by'umwihariko kuvuga yuko ibi bitero ngo nabo byabatatse bikomeye kandi bikaba ibitero byaturukaga mu gihugu cy'u Burundi. Yanashimangiye yuko kandi ibikorwa bishira akarere mu kaga k'intambara ishobora kwaguduka hagati ku mpande zombi, anasaba umuryango w'ubumwe bw'Uburayi gukoresha ingufu za politike mu guhagarika imirwano. Iyo nama kandi yanitabiriwe n'abanyekongo baba mu mahanga, by'umwihariko abatuye mu Bubiligi bagize uruhare mu gutanga ubuhamya ku ngaruka z'intambara zikomeje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagaya ihohoterwa rikomeje gukorerwa abasivile, kwiyongera kw'impunzi, isahurwa ry'imitungo ndetse n'ibyaha bikomeye bishinzwa imitwe yitwaje intwaro. Abanyekongo kandi bashyigikiye Depite Hada Victor urwandiko rusaba ko u Rwanda n'abafatanyabikorwa babwo mu mutwe wa AFC M23 bafatirwa ibihano bikomeye, basabye ko habaho uburyo buhoraho bwo kugaragaza kandi banasobanura yuko by'umwihariko ibyo bishobora gufasha ingamba zo kugira ngo umutekano ugaruke bikanatanga umusaruro. Muri urwo rwandiko kandi rwagize ruti inteko nshinga amategeko y'Uburayi ifite ububasha bukomeye bwa politiki bwo kugira ijambo rikomeye kubiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ishobora gusaba kandi ko ubufatanye bwose bw'Uburayi bufite ingaruka, harimo inkunga n'ubundi bufasha, bushingirwa ku ntambwe zifatika kandi zemejwe: guhagarika imirwano no guhagarika inkunga n'imitwe yitwaje intwaro, kohereza ibikorwa by'ubutabazi mu gihe ibyo bitubahirijwe. Icyo kintu gishobora kuba. Banasabye yuko kandi politike z'ubucuruzi n'amasezerano y'ubufatanye bw'ubumwe bw'Uburayi binengwa n'ihame
ridakuka rivuga ko politike nimwe ikwiye kugira uruhare mu buryo buziguye cyane n'ubutaziguye mu guteza imbere rero mu gusaba umutungo kamere cyangwa mu gukomeza ihohoterwa bishingiye ku mahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo adashoboka hatabayeho guca mu mucyo ndetse no kudahana kurinda abasivili rero gukurikirana abagize uruhare mu byaha bikomeye. Iki gikorwa rero cyagaragaje ubushake kwiyemeza kw'abanyekongo mu guhangana ndetse no guharanira amahoro n'umutekano mu gihugu cyabo, banasaba amahanga kurenga ku magambo bashyira mu bikorwa ingamba zihamye no guhagarika amarorerwa n'amahano bikorwa mu kwibasira abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umujyi wa Uvira rero ifatwa nk'ibi rikomeje kugenda rigaragara nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira. Umutekano wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara wa Kivu y'Amajyepfo wakomeje kuzamba, wafashwe kandi na M23 mu gihe gito gishize nk'uko byari byagiye bigaragara kuri rezo sosiyo zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru yatugeraga nk'uko yabitangazaga. Mu gitutu gikomeye kandi cy'amahanga by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umutwe wa AFC M23 watangaje ko ukuye ingabo zawo mu mujyi, unavuga ko ugiye gushyiraho amahirwe y'inzira ya politiki ndetse n'amahoro. Itangazo ryashyizweho umukono tariki ya 15 n'uwitwa Colonel Nanga, umuhuzabikorwa w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Yanavuze yuko kandi icyo cyemezo kigamije kubahiriza icyifuzo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umwe mu bahuza ibiganiro hagati ku mpande zombi. Ibi bibaye kandi mu gihe igitutu mpuzamahanga gikomeje kwiyongera ku mutwe wa AFC M23 cyane cyane nyuma yo kwigarurira imijyi nka Goma ndetse na Bukavu ntangiriro z'umwaka. Abadepite rero b'i Burayi basabye ku mugaragaro ko u Rwanda rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo myanzuro kandi ikaba ikomeze gushyira ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakavuga yuko kandi ibintu bigomba kugenda neza muri rusange. Si ibyo gusa rero, by'umwihariko amakuru yo ni menshi. Munyemerere rero tunagaruke ku zindi nkuru zikomeye kuko ni byinshi, impunzi zikomeje kwiyongera. Ni update ingezeho, ndavuga nti nanjye reka nyibagezeho mu buryo bw'iyokansi cyane. Amakuru rero aturuka mu gace ka Katumba ni ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aravuga ko impunzi zaturutse mu mujyi wa Uvira zahunze intambara n'umutekano muke zikorerwa ihohoterwa rikabije n'inzego z'umutekano z'u Burundi. Bikavugwa ko rero bamwe mu benshi bahasize ubuzima nk'uko byemezwa n'abatangabuhamya. Abaturage rero bahungiye i Burundi bashaka kwinjizwa mu nkambi z'impunzi cyangwa se gusubizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko barabyangirwa. Icyo cyemezo cyateje umwuka mubi n'ubushyamirane hagati n'abapolisi bashinzwe umutekano mu bice bigiye bitandukanye by'u Burundi. Abaturage rero bavuga ko polisi y'u Burundi yakoresheje imbaraga zirenze urugero, by'umwihariko igakubita bamwe mu baturage b'impunzi mu buryo bukomeye cyane. Umwe mu bahohotewe bikabije rero binavugwa ko yakubiswe igiti mu ijosi, yahise apfira aho ngaho, abandi bagakomereka. Ibi bishatse kuvuga yuko rero mu gihugu cy'u Burundi nubwo bahungiyeho bamwe, abandi bimeze neza, abandi bikaba bimeze nabi muri rusange. Gusa ntabwo by'umwihariko nyamuneka kandi bukomeze kuvuga byinshi, muraza kunyemera nze kugenda nkubita mbangura mbabwire yuko amakuru aturuka mu gace imirwano yabereyemo nk'uko biri kugenda bigaragara ni muri teritwari ya Masisi, aremeza ko inyeshyamba za M23 zimaze ukwezi zihangana na FARDC mu birindiro by'ahitwa za Kinyumba ku birometero 10 gusa uva ahitwa Nyabiyondo. Ni ku muhanda wa Pinga zagabye igitero rero ku birindiro bya Wazalendo ku isaha y'isa 11 za mu gitondo kugira ngo zisubize uriya mudugudu, ariko biza kugorana. Wazalendo ivuga yuko rero yahagaritse iki gitero cy'inyeshyamba za M23 maze zigasubira ahitwa Nyabiyondo nyuma y'imirwano ikaze cyane. Ibintu rero bikomeje kuzamba kugeza amagingo aya, ntabwo twari twamenya ni bandi baguye ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko ni bimwe mu bintu n'ubundi turi bukomeze kugenda tumenya tukagenda tuba updatinga. Gusa birumvikana yuko nyamuneka bitoroshye habe namba, icyitwa imirwano
ikomeje kugenda ica ibintu muri rusange. Sindi butinde rero turaza gukomeza dukubite tubangura kuko nicyo kiba cyatuzanye, nyemera duhite dukomeza n'andi makuru by'umwihariko akomeje kugenda aturuka ku mirongo imbere ku rugamba, tugenda tuba updatinga tubabwira uko situwasiyo ihagaze. Munyemerere mbabwire yuko nyamuneka rero ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane, by'umwihariko muri teritwari ya Rubero kuko byabaye ngombwa yuko MONUSCO igira gutya nyamuneka ikahohereza ingabo kugira ngo zijye guhangana na